Silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ kwĩsĩla mũvĩanĩ wa ũtandĩthya nĩyĩendee na kwĩkĩa mawalany'o ma kwĩana ma kũtetheesya amũika ala malikĩte maũndũnĩ ma viasala. Kwĩanana na minista mũvĩanĩ ũũ Sharon Mũtũa nĩ kana yu ĩvindanĩ yũkĩte, silikalĩ nĩkwĩthĩwa ndĩvatha ilovia sya kũkĩlya amũika, ndakũlya amũika ala me maũndũnĩ ma viasala kwĩyumĩlya na kwĩyandĩkĩthya kũkwata ilovia isu. Aneena ĩvindanĩ ya ũmbano wĩ mwanya wa atandĩthya na ene ianda me kĩvathũkany'o ũla watwaiwa kĩwanzanĩ kya Machakos Golf Club mũsyĩnĩ wa Masakũ. Dan Mwongela nĩwavika vo na atũmbanĩsya ĩ livoti. Minista mũvĩanĩ wa ũtandĩthya elesye kana silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ, ungu wa ũtongoi wake Mwandũ Wavinya Ndeti, nĩminĩte kwĩkĩa maũle ma kwĩana ma kũkĩlya atandĩthya, na elesye kana nĩmekũendeea na ũkwatĩanĩa na ene syanda angĩ kwĩkĩa maũle ta ma mawonany'o nĩ kenda kũkĩĩthya atandĩthya anini ala methĩĩtwe mainyamaa kwosa kĩsomo isionĩ sya ndũanĩ nĩmatetheka. One, we are providing a platform for the business opportunities to connect with other people in the value chains and be able to get partners who can partner in their businesses. So we are creating those linkages. However, as a county government, we are committed to ensuring a conducive work environment for all the investors and for all business persons who work in Machakos. I should also mention that this year's expo is going to be very inclusive for youth, women and persons with disability. Wo ĩvindanĩ yu nĩwaelesya kana o mĩtũkĩ nĩmetha mambĩĩsya kĩnandũ kĩ mwanya kĩla kĩvanĩĩwe kũtetheesya amũika ala malikĩte viasalanĩ na maendee na ũkũnĩka mũno nĩ ngalama ya mĩkalĩle. As a county government, through the leadership of Her Excellency Honorable Wavinya Ndeti, we have launched through the Department of Education and Youth the Youth Fund that has already been passed by the Machakos Youth Empowerment Amendment Act 2025 that allows youth to have access to grants to grow their businesses. So if you're a youth out there and you would like assistance in growing your business, welcome and find out where you can improve your business from this expo and come to the county government. Aneena ĩvindanĩ wavika kyathĩnĩ kĩmwe kya atandĩthya kĩla kyatwaiwe vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ. Mengine, mwaka uliopita, maonyesho zaidi yaliweza kuangazia jinsi ambavyo tunaweza kuleta biashara ndogo kwa biashara ndogo ziweze kukutana na hii biashara kubwa ambayo tunaita networking. Kũngĩ nakw'o, ovisa mũnene mũvĩanĩ wa ũtandĩthya Charles Kĩtonyi, o ũndũ ũmwe Nicholas Mũthĩni, nĩmaweta kana soko wa Kĩvaa ũendeea kũũngamwa nĩ maovisa ma kaũntĩ ya Masakũ mũvĩanĩ wa ũtandĩthya, vala ĩngĩ matũla mũtĩ amwe ma ene nthĩ kwĩtha mayenda ũlua nduuthĩ na kũvalaany'a maũndũ ma ũtandĩthya sokonĩ ũyũ. Kĩla kyeethĩwa kĩtanatonyekana nĩ kũsakũa executive committee, nũndũ nĩtweethĩwa na standoff ya andũ ala me applied matamitĩte requirements, na weethĩa vai nzĩa twĩtũmanenga a way out ya kũsakũa matena requirement ila required nĩ Markets and Stalls Act ya 2013, ĩla nĩ act ya County Assembly ya Masakũ. Na nũndũ wa challenges ite syathũkĩĩka, nĩkwĩthĩiwe andũ amwe mena interest ya kwenda ivĩla na maimitĩte requirements ila syĩkwendekana. Kĩla kĩngĩ, andũ asu nĩtũũmanenga o ĩvinda nĩ ketha masyoke kũsomethw'a kũmanya mĩao ya county ũndũ ĩkwasya ya ũsakũana nthĩnĩ wa soko, mamanye kana twĩ na mĩao ĩla twaĩle kũatĩĩa. Ti mũndũ ũndũ umie avangĩte mũsyĩ oke kwĩka w'o w'o. Nĩtũũvanga na katibu wa trade yĩla andũ asu meũsyokea masomo, nũndũ nĩmasomethiw'e na meonekana aingĩ mayakwatya, nĩ ketha wĩthĩe nĩtweeka kĩla kyaĩlĩte. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Masakũ.